Programa Bainaka Kredivel. Programa ida-ne'e hodi fó espasu ba autoridade institutu públiku, empreza públika, instituisaun Estadu sira seluk, setór privadu, sosiedade sivíl, no akadémiku sira, hodi ko'alia direta ho jornalista no editór sira. Ho modelu aula nakloke. Programa ne'e sei lori diskusaun interativa ne'ebé bele hatán ba dúvida sira, halo klarifikasaun kona-ba informasaun ne'ebé la loos, no mós informasaun ne'ebé intensionalmente sala. Mai partisipa no sai parte husi espasu ida ne'ebé promove transparénsia, kredibilidade no komunikasaun públiku ne'ebé di'ak liu.